телефон. О, там еще есть. Ketangguhan militer Rusia memang tidak perlu dipertanyakan lagi. Meski berada pada jarak jauh sekalipun, militer Rusia berkali-kali berhasil melumpuhkan pertahanan musuh. Terbaru, beredar sebuah video di media sosial Telegram pada Jumat 29 Maret 2024 yang memperlihatkan detik-detik militer Rusia menjalankan misinya di medan perang. Mereka, dengan senjata pamungkasnya, tampak brutal membidikkan serangan ke arah musuhnya. Di tengah melancarkan aksinya, militer Rusia justru dikejutkan dengan salah seorang tentara Ukraina yang bersembunyi dengan wajah pasrah. Sontak hal tersebut menjadi kesempatan emas bagi militer Rusia. Prajurit angkatan bersenjata Ukraina yang ditangkap di Novomikhailovka itu kemudian diinterogasi oleh militer Rusia seperti yang terlihat dalam rekaman. Sambil melihat kartu identitasnya, militer Rusia memberikan beberapa pertanyaan kepada tahanan tersebut. Selanjutnya, tidak diketahui pasti seperti apa yang dialami oleh tentara ini. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Взяли украинского солдата в плен. Янковец Василий. Вася, что там у тебя? Давай, Васька, вылазь. Водички попил? Братишка, давай. Давай, Васек, давай. Радуйся, ты уже жив. Центр города. Здесь вот я их наблюдал, как это буквально 20 минут ночью находил. Карба, короче, сейчас. Последний разбирали, 120-х. Вот второй подъезд. Сегодня она с утра приветы передавали. Сейчас вторые 20-х. Сейчас мы дуплетом дадим. Шмель. Со шмеля надо попасть обязательно. Делай, да. Давай. Взяли украинского солдата в плен. Янковец Василий. Вася, что там у тебя? Давай, Васька, вылазь. Водички попил? Братишка, давай. Давай, Васек, давай. Радуйся, ты уже жив. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.